Хуласенче ҫеҫ мар, ялсенче те хӑтлӑ та хальхи пурнӑҫпа килӗшсе тӑракан пӗлӳ ҫурчӗсем ҫӗклесси патшалӑх умӗнчи тӗп тӗллевсенчен пӗри. Республикӑра хальхи вӑхӑтра Ҫӗрпӳ тата Канаш тӑрӑхӗсенче ялсене аталантармалли федераци программипе килӗшӳллӗн шкулсем хӑпартаҫҫӗ. Строительство мӗнле пынипе вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров вырӑна ҫитсе паллашрӗ. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи Чурачӑкра кӑҫалхи пуш уйӑхӗнче шкул тума пуҫланӑ. Кунта пурӑнакансем ҫӗнӗ пӗлӳ ҫурчӗ пуласса тахҫанах кӗтеҫҫӗ. Тинех вӗсен ӗмӗтленни пурнӑҫа кӗме пуҫланӑ. Ҫитес ҫул таврари ялсенчи 375 ача ҫӗнӗ шкулта вӗренме тытӑнӗ. Хальхи вӑхӑтра строительсем ҫуртӑн никӗсне ярса пӗтернӗ, стенисене хӑпартас ӗҫе пикеннӗ. Килӗшӳ тӑрӑх объекта ҫитес ҫул утӑ уйӑхӗнче туса пӗтермелле. Паллах, пирӗн ялшӑн, пирӗн ял тӑрӑхри ҫынсемшӗн, ашшӗ-амӑшсемшӗн, шкулта вӗрентекенсемшӗн, ачасемшӗн ку ҫав тери пысӑк пулӑм. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн шкула 21 ялтан 90 ачана яхӑн автобуссемпе турттараҫҫӗ. Эпир хальлӗхе кивӗ шкулта ӗҫлетпӗр. Паллах, унта санитари нормисене те тивӗҫтермест пирӗн шкул. Вӗренме ачасене ӑс пухмашкӑн, паллах, йывӑртарах. Ҫавӑнпа та эпир ҫак шкул хӑвӑртрах пулса пӗтессе ҫав тери хытӑ шанатпӑр, кӗтетпӗр ҫак шкулта ӗҫлессе. Канаш тӑрӑхӗнчи Янкӑлчри Раҫҫей Геройӗ Николай Гаврилов ячӗпе хисепленсе тӑракан шкула 53 ҫул каялла хута янӑ. Ҫак вӑхӑтра пӗлӳ ҫурчӗ самай кивелнӗ. Ҫавӑнпа ҫӗнӗ шкул ку тӑрӑхра пурӑнакансемшӗн чи кирлӗ объектсенчен пӗри пулнӑ. Пӗлӳ ҫурчӗ 165 вӗренекене йышӑнма пултарӗ. Садик ачисем валли проектра 40 вырӑнлӑ хушма ҫурт пӑхса хунӑ. Ҫитес ҫулхи ҫурла уйӑхӗ тӗлне строительсен ӗҫе вӗҫлемелле. Ку объектра та никӗсне ярса пӗтернӗ, ҫуртӑн пӗрремӗш хучӗн стенисене ҫӗклеме пуҫланӑ. Паянхи кун пирӗн районта кӑҫалхи ҫул 7 шкул капитальный ремонт турӗҫ. Тата вот эпир халь Янкӑш тӑрӑхӗнче кунта 165 тата 40 шӑпӑрлансем валли шкул ҫӗнӗрен хӑпарать. Паянхи кун куратпӑр эпир уже пӗрремӗш этаж хӑпарса пӗтнипе пӗрех. Янкӑлчри вӑтам шкулта пӗлӳ илекен пултаруллӑ ачасем республика шайӗнче кӑна мар, ҫӗршывра та пӗрре мар палӑрнӑ. Вӗсем ҫулсерен вӗренӳ тата спорт енӗпе малтисен ретӗнче. Ҫавӑн пекех унтан вӗренсе тухакансенчен хӑйсен малашнехи пурнӑҫне ҫар ӗҫӗпе ҫыхӑнтаракан чылайӑн. Ҫавна май ҫӗнӗ учреждени ҫарпа патриотизм енӗпе ӗҫлекен пӗлӳ ҫурчӗ пулӗ. Ҫакӑ ҫӗнӗ шкул хӑпарнипе ачасем, коллектив, ял халӑхӗ, ашшӗ-амӑшӗсем пурте савӑнаҫҫӗ. Ку шкулта кадет класӗ валли те, шыравҫӑ отрячӗ валли, пограничниксен отрячӗсем валли хӑйне кашнин валли вырӑн пулать. Музей, лайӑх музей пулмалла. Актовый зал, спорт площадка, тӗрлӗ дополнительный образование илме условисем. Строительсем графикпе килӗшӳллӗн ӗлкӗрсе пыраҫҫӗ. Объектра рабочисем те техника та ҫителӗклӗ. Кӑҫал ҫурта хӑпартса тата тӑррине витсе пӗтерес тӗллевлӗ вӗсем. Ун хыҫҫӑн шалти ӗҫсене пикенӗҫ. Хальхи вӑхӑтра пӗрремӗш этажра ӗҫлетпӗр. Строительсем ҫитет. 45 арҫынсем, 4 экран пирӗн, 2 КАМАЗ. Ӗҫе вӑхӑтра туса пӗтерме шантаратпӑр. Дмитрий Захаров министр строительство ӗҫӗсем планпа килӗшӳллӗн пынипе кӑмӑллӑ юлчӗ. Ҫӗнӗ шкулсенче тӗрлӗ енлӗ классем уҫас тата вӗсене вӗренӳ хатӗрӗсемпе тивӗҫтерес ыйтусене халех пысӑк тимлӗх уйӑрмаллине палӑртрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Святослав Петров.